Profesores sira iha Eskola Sekundária Jerál Kilik Waegae imprime rasik matéria hodi hanorin estudante sira tanba menus livru manuál. Segunda semana ne'e iha Eskola Sekundáriu Jerál Kilik Waegae, Kaibada Makasae, koordenadór eskola Martinho de Oliveira ba STL hateten, durante implementa polítika Ministériu Edukasaun nian kona-ba prodús livru manuál ba estudante sira nivel eskola sekundária iha territóriu nasionál, ajuda tebes profesores sira utiliza hanoin estudante sira. Maibé iha Eskola Sekundáriu Jerál Kilik Waegae seidauk responde ho di'ak, tanba sei enfrenta problema livru ba estudante. Nune'e profesores sira tenke foti referénsia iha Google hafoin introdús ba estudante sira. Ami eskola ne'e hetan problema maka livru. Ida mak livru kona-ba be língua Tetun, ida mak livru kona-ba língua Melayu, ida mak livru kona-ba desportu, no mós relijiaun. Ida-ne'e mak to'o agora laiha, ami mestre ida-idak sira bá buka iha komputer, depois lori mai mak sira uza hanorin. Maibé sira laiha preparasaun ne'ebé husi be edukasaun atu lori mai ne'e laiha. Só livru seluk mak iha. Ai, ne'e tinan ne'e komesa eskola ne'e komesa harii to'o agora ne'e, kala 20 tahun resin ona ne'e livru sira-ne'e memang laiha. Foin faktu, maibé nu'udar profesór ne'e, ema dehan be hanesan ita la bada mós buka bada, ita tenke buka iha fatin ruma tenke hodi hanorin. Iha fatin hanesan, estudante 12º anu Maria de Jesus Ximenes hateten, durante prosesu aprendizajen la'o, nia parte seidauk imprensa livrus husi matéria lian Tetun, desportu, relijiaun no lian Malayu lori ba uma estudante tanba livru ne'e laiha. Tanba ne'e husu Ministériu Edukasaun atu tau atensaun ba asuntu ne'e, nune'e estudante sira bele estuda ho di'ak. Liga ho asuntu ne'e, STL tenta konfirma Diretór Servisu Munisipál Edukasaun Baucau, maibé laiha fatin atu fó komentáriu. Husi munisípiu Baucau, Tomás Reis, STL News.